Asma Si Crif, acḥal aya ula ḥedd-ik. Ass-agi aql-ik tbaneḍ, merḥba yes-k. Allah yesselmek a Si Lḥaǧ, ad k-iɛuzz Ṛebbi. Mazal ad d-nini i lɣaci akk imsefliden akk i ɣ-d-yettwalin. Ṣaḥḥa lɛid-nwen, ad yeg Ṛebbi lɛid n lehna, kul aseggas ad ken-yettafeqir, u ad yekkes Ṛebbi lehlak-agi d-yeɣlin akk ɣef tmurt, ncallah. Ad ibeddel Ṛebbi taswiɛt n lxir, ncallah. Yella yiwen yettɛici netta d tmeṭṭut-is, mi tekker ṣṣbeḥ ad teffeɣ, ad s-yini sani, ad s-tini ma dexl-ik, yettagad-itt. Ur yeẓri sani truḥ wala ansi tekcem. Ruḥ ya zzman, ṭuli ya zzman, ideɛɛu-yas. Iqbel-it-id Ṛebbi, yefka Ṛebbi temmut. D lǧanaza deg uxxam-nni. Qqimen imeɛzan, wa iteffeɣ, wa ikeččem, imawlan n tmeṭṭut qqimen s asenduq la ttrun. Netta yeqqim nnig uqerru-s yettaḍsa. Yenṭeq-d gma-s ar ɣur-s. Yenna-yas: "D acu n taḍsa-agi ur nesɛi lmeɛna, d tameṭṭut-ik i yemmuten. Iwumi tettaḍsa?" Yenna-yas: "Taḍsa-agi d taḍsa tesɛa lmeɛna mliḥ." "Amek?" Yenna-yas: "A lɣaci, aḥeqq kra ken-id-yewwin d kra tt-yewwin. Areg wasmi tt-yura Ṛebbi d tameṭṭut-iw, a leɛmer ẓriɣ sani truḥ, ass-a ṭixret-iyi ad ḍseɣ, ẓriɣ sani truḥ, ar lmut."